Բարի երեկոյ, բարի երեկոյ, սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, լաւագոյն մաղթանքներս ձեր բոլորին, Վանայ Ձայնէն, հայու հարազատ ձայնէն, յատուկ մաղթանքներ աշխարհի լաւագոյն ունկնդիրներուն։ Գնդակին ձայնը կը վերադառնայ, այս անգամ տարբեր ֆորմատով, այս տարի, որովհետեւ մենք արաբերէն լեզուով արդէն Մոնտիալի մասին երկար, երկար յայտագիրներ կ'ունենանք ես եւ Միշելը, ուզեցի այս տարի տարբեր բան մը ընել, ինչու չէ, ձեր հետը միասին խօսելու եւ ամենակարեւորը լեցուն եւ շատ, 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 շատ լաւ նուէրներ շահեցնելու ձեզի։ Ո՞վ կրնայ մասնակցիլ, բոլորդ կրնաք մասնակցիլ։ Շատ այսպէս հանգիստ եւ դիւրին հարցումներ պիտի հարցնեմ ձեզի եւ պիտի շահեցնեմ ձեզի լաւ նուէրներ, արժէքաւոր նուէրներ։ Նախ շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ իմ պաշտօնակից, այս պարագային Սիլվիին, որ մեզի այս տարի գեղեցիկ այս նուէրները մեզի ապահովեց։ Ձեզի ըսեմ նուէրները Ռիօ Լենթոյէն, ռեստորան Ռեհանէն, Լեաթ, Փալափաս Պիչ Ռիզորթէն, Անճար Վիլեջէն, Փիթպուլ Ջիմէն, Ջուելըրի Մարգարեանէն եւ Պաստրմա Մանոյէն։ Այս բոլոր, բոլոր, բոլորին, այս բոլոր հովանաւորներուն եւ նուէր մեզի տուողներուն շատ, շատ, շատ շնորհակալ ենք։ Look who we are, we are the dreamers, we make it happen, 'cause we believe it. Look who we are, we are the dreamers, we make it happen, 'cause we can see. Ինչպէ՞ս կրնաք մասնակցիլ, երկու ձեւով։ Կրնաք մեր առաջին Facebook-ի այս վիդեոյին տակը գրել օրուան հարցումին, նախ պիտի հարցնեմ մէկ հարցում, որ բոլորդ կրնաք մասնակցիլ, կրնաք մեզի Facebook-ի էջին գրել եւ կրնաք նաեւ մեր WhatsApp-ի թիւին գրել, մեր WhatsApp-ի թիւը 03 409 909 է, արագ արձանագրեցէք քովերնիդ 03 409 909 եւ անշուշտ Facebook-ի վիդեոն ձեր դիմացն է, կրնաք վարը գրել։ Իսկ երկրորդ մրցումը պիտի ըլլայ ձեզի հեռաձայնով, ձեզմէ ձեր հեռաձայնները պիտի առնենք, պիտի հեռաձայնէք մեր կայանը 01 24 11 99 թիւին։ Պիտի հարցնեմ հարցում, անշուշտ հաւանական պատասխաններ ալ կու տամ, կ'օգնեմ, որ նաեւ շահինք։ Այսօր երեք նուէրներ ունիմ, առաջինը Անճար Վիլեջէն չորս հոգինոց սենեակ հրաւէր է, երկրորդը Փալափաս Պիչ Ռիզորթէն մէկ հոգիի մուտք ուիքենտի եւ լաւ, լաւ որակաւոր VIP տեղ, իսկ երրորդը երկու հոգինոց հրաւէր Ռիօ Լենթօ Ուոթըր Փարքէն։ Gather round now, look at me. We're acting up the only way. If you wanna come, come with me. The door is open now every day. This one plus two rendezvous, all invited. This what we do, how we do. Look who we are, we are the dreamers, we make it happen, 'cause we believe it. Look who we are, we are the dreamers, we make it happen, 'cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion, respect, oh yes. Here's to the ones that got the passion. Սկսինք մեր առաջին հարցումով, որ պիտի կարողանաք մեր Facebook-ի էջին կամ մեր WhatsApp-ի թիւին գրել 03 409 909 թիւին։ Ուրեմն հետեւեալն է հարցումը. ո՞ր երկիրը կարողացած է ամէն մոնտիալներուն ներկայութիւն ունենալ։ Շատ պարզ է։ Երկիր մը կայ, որ ոչ մէկ մոնտիալի, ոչ մէկ մոնտիալէ բացակայած է։ Այդ երկիրը ո՞վ է։ Չորս հաւանական տամ. Գերմանիա, Արժանթին, Բրազիլ, Իտալիա պիտի ըսէի, բայց յստակ է, որ վերջին երեք մոնտիալները արդէն չկային, եւ Ֆրանսա։ Գերմանիա, Արժանթին, Բրազիլ, Իտալիա, որ երկիրը ամէն մոնտիալներուն ներկայ եղած է, ներկայութիւն ունեցած է, նոյնիսկ եթէ առաջին երբեմն, ըսենք, հանգրուանէն դուրս մնացած է, բայց կարողացած է 1930-էն մինչեւ 2026 ներկայութիւն ունենալ։ Գրեցէք վիդեոյին տակ կամ 03 409 909 թիւին։ Իսկ ունկնդիրները, որոնք իրենց տուներն են, իրենց խանութներն են կամ ճամբան են եւ կրնան մեզի հեռաձայնել, կրնաք հեռաձայնել եւ միասին զրուցենք եւ ինչու չէ, այսօրուայ գեղեցիկ նուէրներէն նաեւ ձեզի շահեցնենք։ Մեր յայտագիրը Մոնտիալի նուիրուած է, անոր համար պիտի լսենք Մոնտիալի նուիրուած երգեր։ Կէս ժամի յայտագիրնիս, շուտ ըրէք, ժամանակ մի անցնէք եւ պատասխանեցէք, որ երկիրը 1930-էն մինչեւ 2026 ամէն մոնտիալներուն ներկայութիւն ունեցած է։ Արժանթին, Բրազիլ, Գերմանիա կամ Ֆրանսա։ Amazing, can this be real? It's like I'm living a dream, but it's how everyone feels. We celebrate with one thing, so let's wave our hands. We can sing, we can dance. I don't want this to end. Feels so good, feels so real. Here we go, this is the time of our life. Here we go. Արդէն մեր ունկնդիրները մեր WhatsApp-ի էջին սկսան գրելու, Քրիստը կ'ըսէ, Յոխսուլեանը կ'ըսէ, Բրազիլ, կ'առնենք, բարեւ, բարի շաբաթավերջ, Բրազիլ, Կարէն Մանճիկեանն է, յաջորդը, բարեւ կ'ըսէ, բարեւ, բայց անունիդ, ամենակարեւորը ձեր անունները յիշէք, բարեւ, հիմա Լուսի է հեռաձայնին վրայ, չեմ գիտեր Լուսին է, բարեւ կ'ըսէ, վստահ, Բրազիլ։ Շարունակենք։ So glad it happened, and how is what I cherish each day. So let's wave our hands. We can sing, we can dance. I don't want this to end. Feels so good, feels so real. Here we go, this is the time of our life. Անգամ եւս յիշեցնեմ, մեր հեռաձայնի թիւը 03 409 909 եւ մեր Facebook-ի այս վիդեոյին տակ այսօրուայ հարցումը կ'ըսէ, որ երկիրը 1930-էն մինչեւ 2026 ամէն մոնտիալներու ներկայութիւն ունեցած է։ Ըսինք, հաւանականները՝ Արժանթին, Բրազիլ, Գերմանիա կամ Ֆրանսա։ What we see, destiny, realize now we know. Forget our show. Մենք կը շարունակենք, Սաքո Ահարոնեանը կ'ըսէ Բրազիլ, Քոքո Վարդանեան կ'ըսէ Բրազիլ։ Ես նոյն ժամանակ արդէն ձեր անունները կը գրեմ, որ քիչ մը ետք կոմպիւթերը ինքը զատէ այսօրուայ բախտաւորները։ حيا الرمش له فيا، يا حي من جانا ويا زينها من جيه. نمد لك يا ضيف فنجالنا عالكيف، بيوتنا بيتك جيت بشتا أو صيف. شرق وغرب، عقل وقلب، بكل الفرحة ارحبوا. بالحب، شرق وغرب، عقل وقلب، ارحبوا. هلا بيكم، ارحبوا. անգամ եւս մեր հեռաձայնի թիւը յիշեցնեմ՝ 03 9 409 909, եւ անշուշտ կրնաք Facebook-ի մեր էջին գրել եւ կրնաք հեռաձայնել։ Հեռաձայնով քիչ մը աւելի արագ է շահիլը, որովհետեւ հեռաձայնող եւ պատասխանը հարցումիս, այս հարցումիս չէ։ Ուրիշ հարցում պիտի հարցնեմ։ Հարցումին պատասխանողը արդէն իսկ պիտի շահի նուէրներէն մէկը։ Հեռաձայնին թիւն ալ տամ մեր՝ 01 24 11 99։ Շիտակ է։ 24 11 99։ شرق وغرب، عقل وقلب، بكل الفرحة ارحبوا. بالحب، تراريرارارا. شرق وغرب، عقل وقلب، ارحبوا. هلا بيكم، ارحبوا. يلا حيهم اقلبوا. هلا بيكم، ارحبوا. كل منا مرحبا. هلا هلا يا دوحة الناس، يا حب وإحساس، حيا يا ذا المحيا. يا دوحة الناس، بلا حد وقياس، غني للعالم هيا. هلا بيكم، يلا حيهم اقلبوا. هلا بيكم، ارحبوا. كل منا مرحبا. Մենք կը շարունակենք եւ մեր WhatsApp-ի 03 409 909 թիւին Արա Մալաթեանը գրած է, կ'ըսէ Բրազիլ, ուրեմն մեր Facebook-ի էջին Անին գրած է Պերեճիկեանը, կ'ըսէ Բրազիլ եւ կ'ըսէ վարձքդ կատար, բարի եկար։ Գիտէք, քիչ մը կամաց-կամաց խաղերը արդէն կը տաքնան եւ մենք ալ ըսինք, որ մենք ալ քիչ մը աւելի մթնոլորտ ընենք մեր արաբերէն յայտագրի կողքին, ինչու չէ, մրցում յայտագիր մը ընենք եւ քիչ մը Լիբանանի մէջ նաեւ մենք փորձենք մոնտիալը բերել մեր քով, քիչ մը սկսենք աւելի մթնոլորտ ստեղծել։ Գիտեմ, մեծամասնութիւնը Լիբանանի մէջ Գերմանիա կամ Բրազիլն է, որ կը քաջալերէ, բայց եւ այնպէս փորձենք, նոյնիսկ եթէ մեր խումբերը դուրսն է, փորձենք մթնոլորտը պահել, որովհետեւ շատ կարեւոր է այս օրերուն որեւէ մէկ ձեւով այսպէս բարձր մթնոլորտ ունենալ։ Շարունակենք, անգամ եւս յիշեցնեմ հարցումը, որ երկիրն է, որ 1930-էն մինչեւ 2026 ամէն մոնտիալներուն ներկայութիւն ունեցած է։ Բրազիլ, Արժանտին, Գերմանիա կամ Ֆրանսա։ Իտալիա պիտի ըսէի, նորէն ըսեմ, կը ներէք, վերջին երեք մոնտիալներուն արդէն չի կար։ Is gonna take control. Nothing can hold you back if you really want it. I see it in your eyes. You want the cup of life. Now that the day is here, gotta go again. Do you really want it? Do you really want it? Here we go. Allez, allez, allez. Go, go, go. Allez, allez, allez. Tonight's the night. We're Ուրեմն, Յակոբը գրած է, կ'ըսէ. «Բարի երեկոյ Բանկոքէն», բարի երեկոյ, Յակոբ, եւ ես Խաժակը նաեւ կ'ըսէ. «Բարեւ Վարդան, վարձքդ կատար»։ Խաժակ, նաեւ քեզի վարձքդ կատար, բաւական դուք ալ աշխոյժ էք Ֆրանսայի մէջ։ Իսկապէս աշխարհի չորս կողմը ըլլայ, այդ երկիրներու մէջ մոնտիալ կայ կամ չկայ, գիտեմ որ 4 տարին անգամ մը, ժողովուրդը կը սպասէ որ քիչ մը խանդավառութիւն ստեղծէ իր ընտանիքի մէջ, իր չորս կողմը, գիտենք Պուրճ Համուտը ինչպէս անցեալ օրը նաեւ կարողացանք Խաժակին հետ երկար զրուցել եւ ինքն ալ յիշեց Պուրճ Համուտի օրերը ինչպէս կ'ըլլային ժամանակին, յիշեցնեմ որ Խաժակին տակաւին նոյնն է, նոյն մթնոլորտն է, բայց այս տարի դժբախտաբար երկու մեծ խումբերը այս տարի այդպէս մը պատահեցաւ որ շատ արագ դուրս մնացին, ըլլայ Պրազիլը, ըլլայ Գերմանիան, ուզենք չուզենք այս երկուքն են որ ամենաշատ մեծ թիւով համակիր ունին Լիբանան։ Հիմա, տարիներու ընթացքին Արժանթինը Մեսսիի շնորհիւ, անշուշտ Պորտուգալը Ռոնալդոյի շնորհիւ, իսկ վերջերս նաեւ Ֆրանսան Մպապպէի շնորհիւ քիչ մը աւելի մեծ թիւով ժողովրդականութիւն ունին, բայց կը մնան գերմանացիներն ու պրազիլցիները թիւ մէկը Լիբանանի մէջ, թիւ մէկը։ Զաւէնն է Գանատայէն, կ'ըսէ. «Բարեւ, բարի լոյս Վարդան, կարօտցանք, բարեւներ ձեր բոլորին եւ բարի Վարդավառի շաբաթավերջ ձեր բոլորին»։ Այո, իսկապէս, նախ, Զաւէն, ես բոլորիդ կարօտցայ, չնայած տեղ մը գացած չէի, հոս էի, բայց պատերազմի բերումով եւ այլն, դժբախտաբար, այդ յայտագիրը կեցուցինք, որովհետեւ մթնոլորտը չէր օգներ, բայց վերադարձանք տարբեր ֆորմատով, այսօր քիչ մը մոնտիալ, քիչ մը մրցում խաղ, քիչ մը նուէրներ, գալ շաբաթ ալ կայ, վստահաբար, գալ շաբաթ սեմի ֆայնալի եւ ֆինալի շաբաթն է, քիչ մը աւելի ախորժակով կ'ըլլանք եւ վստահաբար նուէրները աւելի մեծ են։ Եւ մեր յայտագիրը կայ արաբերէն լեզուով մոնտիալի մասին մէկ ժամնոց գրեթէ բաւական լաւ մթնոլորտ նաեւ հոն կը ստեղծենք։ Զաւէն, միշտ կապի մէջ եւ Վարդավառը կարծեմ բոլորիս համար, մանաւանդ անոնք, որոնք հայրենիք կը գտնուին, ինչ ըսենք, վայելեցէք շաբաթավերջը։ In this place, there's no space for fear or sorrow. Is it true that you want it? Then act like you mean it. With everyone watching, it's truth or dare, can you feel it? How dare you? Let go. Let go. You have arrived, it's the place. No more doubts, the time is coming. You'll have the planet, become one like a drum. Destiny's calling. German, Colombian, Spanish and French. Off the bench, you gotta own it. Down here we play like we dance. It's Brazil, and now you know it. Is it true that you want it? Then act like you mean it. With everyone watching, it's truth or dare, can you feel it? Անգամ մը եւս յիշեցնեմ նախ Յովսէփ Ասայանին բարի երեկոյ նաեւ կ'ըսեմ, Ռաշել, merci, good luck, merci beaucoup։ Կը շարունակեմ, ուրեմն մեր, անգամ եւս յիշեցնեմ մեր այսօրուայ նուիրատուները, Պասթըրմա Մանոն երեք հոգի 50 դոլար cash խոստացած է, Jewellery Մայքարեանը ոսկիէ փլաք մը, Pitbull Gym-ը երեք ամսուայ մէկ անձի, այս պարագային երեք ամսուայ բաժանորդագրութիւն, Անճար Village-ը չորս հոգինոց երկու հրաւէր, այսինքն չորս հոգի եւ չորս հոգի պիտի կարողանան իրենց շաբաթավերջը անցնել Անճար Village-ի մէջ։ Փալափաս Beach Resort-ը Թապարժա երկու հոգի հրաւէր, Ռեստորան Ռեհանը Լեաթ մէկ սեղանի հրաւէր եւ Լիո Ռենտո Water Park-ը Նահր էլ Քելպիի երկու հոգինոց հրաւէր, երկու հոգի, այսինքն չորս հոգինոց, երկու, երկու, երկու զոյգի հրաւէր։ Այսօրուայ նուէրները ըսեմ, մէկ Անճար Village, մէկ Փալափաս մուտք եւ երկու հոգինոց Rio Lento Water Park։ Անգամ եւս յիշեցնեմ, գալ շաբթուայ նուէրները։ Cash դրամ, Jewellery Մարգարեանէն ոսկի, Pitbull Gym 3 ամիս, Անճար Village-էն weekend մը, վստահաբար Փալափաս, Ռեհան 4 հոգինոց Լեհատի մէջ համով իր պատառով եւ անշուշտ այս պարագային Rio Lento Water Park-ի նուէրը։ Կը մնայ մի քանի վայրկեան, անոնք, որոնք կ'ուզեն պատասխանել այսօրուայ հարցումին, որ կ'ըսէ, որ երկիր 1930-էն մինչեւ 2026 ամէն մոնտիալներուն ներկայութիւն ունեցած է։ Պրազիլ, Արժանտին, Գերմանիա կամ Ֆրանսա։ When the going gets tough, going gets tough. The tough get going, tough get going. One love, one life, one world, one fight, whole world, one night, one place, Brazil. Everybody put your flags in the sky and do what you feel. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world, whole world to play. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world, whole world to play. Es mi mundo, tu mundo, el mundo de nosotros. Invitamos a todo el mundo a jugar. Put your flags up in the sky, put 'em in the sky. And wave 'em side to side, side to side. Show the world where you're from, show 'em where you're from. Show the world we are one. One love, life. One night, watch the world unite. Two sides, one fight, and a million eyes. Full hearts gonna work so hard, shoot all the stars, just raise up towards the sky. Tonight, watch the world unite, world unite, world unite. One fight, fight, fight. One night, watch the world unite. Two sides, one fight, and a million eyes. Hey, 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 all the sides, all the sides, come on, sing with me. Hey, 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 allez, allez, come shout it out with me. Hey, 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 come on now, hey, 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 come on now, hey, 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 hey. Put your flags up in the sky, put 'em in the sky. And wave 'em side to side, side to side. Show the world where you're from, show 'em where you're from. Show the world we are one. One love, life. É meu, é seu, hoje é tudo. Here in this place, you belong. You've been this brave all along. What broke you once made you strong. Ուրեմն պիտի փակենք, երկու հոգի դեռ կայ, անունները ըսեմ, Անդօ Գրիգորեանը կ'ըսէ Պրազիլ եւ Փայլակ Շահբազարեանը կ'ըսէ Պրազիլ։ Իսկ հարցումին պատասխանը, այո, շիտակ է, Պրազիլն է։ Երգը շարունակենք եւ միասին, միասին պիտի դարձնենք։ Թուղթ, մատիտ չի կայ այլեւս, վրան անուններ գրէ եւ այլն, 10 հոգի աշխատցնենք։ Շատ արագ պիտի որոշենք մեր այսօրուայ երեք բախտաւոր ունկնդիրները։ All the highs and lows, all the tears and the pain. You've been there through it all, been through it all, just do it again. Now you got to believe, I believe, 'cause you know what it takes to believe in my dreams. At the top of your game, feel it, got everything you needed. Now bring it like you mean it, just like you mean it. Dale, olvida lo que vale, juega como tú sabes, como tú sabes. Energy's contagious, you know. And it never fails. No, no. No one's getting tired. I know. You got that fire. Yeah, yeah. Dream a little higher. Let's go, let's go, let's go. We've taken all that our hearts could Այսօրուայ երեք նուէրները, ուրեմն առաջինը Անճար Վիլեջէն չորս հոգինոց հրաւէր է, անշուշտ, մէկ գիշեր կամ երկու գիշեր կը նայինք, ինչպէս պիտի դասաւորուի, իսկ Փալափաս Beach Resort-էն մէկ հոգինոց VIP տոմս է մուտքի, անշուշտ, կարելի է weekend-ին ալ երթալ, եւ վերջինը Rio Lento Water Park-էն երկու հոգինոց հրաւիրատոմս է, ըսենք որ շահողները երկուշաբթի օրուընէ կրնան առաւօտեան ժամը 9-էն 1 հանդիպիլ եւ իրենց կտրօնները կամ նուէրները վերցնել։ Առաջին նուէրը պիտի շահի Pelé, Maradona, Maldini, Romario, Cristiano Ronaldo, Iniesta, Beckham y Kaká. Messi, Mbappé, Salah, Brasil, Uruguay, Argentina. Ուրեմն, առաջին նուէրը Անճար Վիլեջի չորս հոգինոց կը շահի Կարէն Մանճիկեանը։ Յաջորդը։ From the day you were born, here in this place, you belong. You've been disgraced all along. What broke you once made you strong. Երկրորդ նուէրը, անունը հանեցինք անշուշտ Կարէնին այս պարագային, եւ կը շարունակենք։ Իսկ Փալափասէն մէկ հոգինոց հրաւէրը կը շահի Քրիս Յօքսուլեանը։ Եւ Քրիսին անունը հանենք եւ անցնինք երրորդը՝ Rio Lento Water Park-ի երկու հոգինոց նուէր։ Իսկ մեր վերջին այսօրուայ բախտաւոր ունկնդիրը, որ կը շահի Rio Lento Water Park-էն երկու հոգինոց հրաւիրատոմս, Փայլակ Սաղբազարեանը։ Ուրեմն կը շնորհաւորեմ այսօրուայ երեք մեր ունկնդիրներուն՝ Կարէնին, Քրիսին եւ Փայլակին, որ կը շահեցան երեք նուէրները, առաջինը Անճար Վիլեջէն հրաւէր, երկրորդը Փալափաս Beach Resort-էն, իսկ երրորդը Rio Lento Water Park-էն։ Ես պիտի փակեմ այս յայտագիրը, վստահաբար պիտի անցնենք երկրորդ յայտագիրի, Միշելը պիտի ընդունիմ քիչ մը ետք։ Կը սպասեմ ձեզի գալ ուրբաթ մնացած նուէրներով։ Անգամ եւս շնորհակալութիւն պաշտօնակից Սիլվիս, որ այս նուէրները դասաւորեց, իսկ ամենաաղուոր լաւը, որ գալ ուրբաթ քեշ նուէր կայ Պասթըրմա Մանոյէն երեք հոգինոց, Ջուելերի Մարգարեանէն ոսկի պլակ, Pitbull Gym-էն 3 ամսուայ բաժանորդագրութիւն, անշուշտ անգամ եւս Անճար Վիլեջ, անգամ եւս Փալափաս Beach-էն, անգամ եւս Rio Lento Water Park-էն եւ վերջաւորութեան ռեստորան Ռիհանէն, Լեաթի, ոչ հոստեղի, որովհետեւ գիտեմ որ ԱԹՍԼ նաեւ ունի Ռեհանը, բայց արդէն օդը զով է, Լեաթի լաւագոյն օրն, ասենք, օդն է, որ կրնաք ելլել եւ վայելել։ Գալ ուրբաթ աւելի լաւ նուէրներով, աւելի ճոխ մթնոլորտով, ես ձեզի ըսեմ, քիչ ետք կը տեսնենք։